Mulihi pesah kami, salam kami, selamat Paskah manbanta grina nande bapa turang rasenina. Ibas kesempatan enda, mari kada gera durasi pelajari Mazmurta guna wari minggu Paskah si peenemkan. Ijen dalit dua pilihan, tapi ibahan kami keriduana, tapi terdua-dua ayat saja ibahan kami. Si pemena lebe Mazmurta referen nomor 807A. Ibuat kami nada dasarna do sama dengan C. Do sol mi do sol la sol sol la si do si la sol la si do sol la sol fa mi re do mi sol do si la sol la la fa mi re mi do mi sol do si la sol la la fa mi re do. Karina ujung doni ngida keselamatan sirona ibas Tuhan nari andekanlah anden simbaruman Tuhan sebab perbahanan nasi rajin halu kuasa dengan tanah si badia jine ia engkau menang engkau icidahkan Tuhan keselamatan sirahna ibas ia nari ilebe-lebe bangsa kerina itepatina pada naman bangsana sebab ia tetap erkeleng ate rasetiaman kalak Israel kerina ujung doni ngida keselamatan sirana ibas Tuhan nari. Mazmurta si peduaken nomor 807B. Nada dasarna ibuan kami do sama dengan A. Sol la do do la la re re mi re sol la do re sol sol la do re mi re do do mi re do la sol la do re do la do mi re do la sol la do re do la do. Karina doni engkau ngida keselamatan sirahna ibas Tuhan nari andekan landen dan simbaruman Tuhan sama perbahanan nasi rejin alu kuasa dengan tanah si badia jine ia engkau menang iberi
beritakan Tuhan kemenanganna. Anggo icida kena keselamatanna, ilebe-lebe bangsa kerina. Itepatina pada naman bangsana, sabab ia tetap erkeleng ate, rasa tiaman kalak Israel. Kerina doni anggongida keselamatan, sirahna ibas Tuhan nari. Haleluya. Ibuat kami nada dasarna do sama dengan F. Do mi fa sol la sol mi fa mi re do, sol fa mi re mi fa mi re. Haleluya, haleluya, haleluya. Kalak sing kalangi aku, iikut kenakap katangku. Alu bagai kalangi bapangku meia, jana baparas aku rendahi ia. Haleluya, haleluya, haleluya. Selamat berlatih.